Díomh a chuirde agus fáilte is fithe go fí seán nóil am héana Gaeltacht. Thom sé ar náise go baile tréis bruse álinn speisialta a Cill Rialaig. Do bhís ann ar feadh seall go sealla agus mé ag scríoma leabhar nósa. De bhuras an deise ó áir scríbhneoirí na hÉireann na mbliana agus thom sé Eanna Brown. Ranníoch seachtar idir scríbhneoirí fillí agus dramadóirí agus de bhís ar bhain na muice nuair bhuras an riafos chun freastal ar náitsa an Gaeltacht chéirí. Is tarmlanna Cill Rialaig. Ba dúchas an seanna clí seán an chonal an áitsa a thos site is seanis rád bhaile. Agus di dhéanann doctor agus déon carar Noel Campbell Sharp a bheochan air ó 1991 ar aghaidh. De chuirse se agus ealaíontóirí eile a lán passion gus fuinniamh isteach sa hiúnscadulsa. Agus thom se cómhuic go rás an taistil agus sealla chathamh i Cill Rialaig. De bhí sos olmhór de dhearan mó na man ó síalta. De bhís breandómh agus caifid admháil go rás an airge go gleis de bhór go raibhar am seasamh i ríist is a ríist in aghaidh na hagóra, maidir le cuasaí buintach le cníochas agus anolalas. Agus mar sin, nuair de míos go Cill Rialaig, tháinig faoisimh orm. Ba mhór an faoisimh orm gach ló a chaitheamh chúslam caifé chun éirí na gréine éiscint. Agus é ag dul ina lís níthe. De buríos ar mo láirsa, agus do tháinig feabhas mór ar mo bheon agus mo bhearrlánta, agus mé an leis. Gach lód bhí san ann siúla bmhóirín. Láirtlas na daoine áitiúla a gcuid céirigh. Agus fiú scrad a ghlacha mo faoin air. Agus níthe, scríbhas coistine, lim smaointaí agus leabhar, gan na máil ó síalta agus gan mhórt ar be. Ó oscailt Cill Rialaig chun níos mó ná 5 filiálan tóirí, scríbhneoirí, greengrafadóirí, áránaí agus gach sort duine tríis freastal ar an darman. Sibh bhad níarnach a Cill Rialaig agus de bhí siad decrete. Dí níos an méid san obair ar mo leabhar nósa agus de bhí an deise go bhfuil sús le daoine a bhfuil Eanna crothach ar fad. Is tógad am héananig agus mo bhearrlánta héananig de bhí sos de dhéireann. Mar de bhí sais gafa leis na mán ó síalta agus ní rá sásta nóir deirbh. Agus an so Cill Rialaig dús ná scéal in omláin a crothú agus a chur le chéile leis na character agus an blot agus mar sin dé agus. Chum sé gafa leis an áitsa. An áitsa Eanna speisialta. Eanna an speisialta ar fad. Agus Thosúil go muid dúchaigh mí ar náis. Betar náis láithcint, amicint, cínta.
Bhuaile buchas a ríist as ára scríbhneoirí na Éirinn agus an Dr. Noel Campbell Sharp as sucht an deis úntaachsa chun mar leabhar scríb in áit a chud do crete. Thasúil go bhain sibh se sult as an bhísa. Be tar náisiúil ríist an bhíse cún na fhí seán nó. Tuair ara Dhuibhne. Slán go bhfuil.